¿Por qué se dice que los gatos tienen 7 vidas? Y no es solo una leyenda. Los gatos tienen reflejos increíbles, gran equilibrio y una capacidad sorprendente para sobrevivir a caídas y accidentes. Por eso, desde hace siglos, muchas personas comenzaron a creer que nunca gastaban su última vida. Pero hay algo más curioso. En algunos países dicen que tienen 7 vidas, y en otros aseguran que tienen 9. Todo por la increíble habilidad que tienen para escapar del peligro. Así que cuando un gato cae, salta o sobrevive a algo increíble, parece que realmente tuviera más de una vida.